Bharat ha kotor bai Tripura merger agreement ni kokno rwgwi Tripura hasteni chini dophani laibumano romwi narwkjaknai ni responsibility wngkha Tripura haphang. Article 29 ni 1 and 2 ni kokno rwgwi. Phiya a jagao Tripura haphangno bising bising chukli swgwi chini dophani laibumano sokomorna naikha hwnkhe chini tam khlaithai tong khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok? Chini dophano mwthangna hwnwi dal bidal political kwthalaiya wngwi political kwbangma wngwi borok choba khlai mano. Phiyaba tong kosong tongnai lukurok, chwng, nwng, ang, chwngrokbo political leader rokno simi naisiyagwi chwngbo bwskango agugwi chwng samung tangna nango. Abo khe obtwi haino political thwngnairok political thwngwi tongo, kungthai kolorok ayang narni phainai lukurok. Phiyaba mangthong kainai khe NGO rok se. Political leader rok kaiya abono, chwngbo abtwi hai khlaino political leader rok dopha no mwthangnani bagwi samung tangwi tong phano chwng nwng angbo bwkha simi sajak laiyagwi chwngbo abono soi soi jagao chwng twnwi rinani bagwi chwngbo case petition rok chwng court rogo chwng file khlaina nango khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phaidi obtwi hai kheno homchang twi rally khlailaimani Rabindranath Thakur ni mangthong rosawi Bubagra Bir Chandra Manikya ni mangthongno Umakanto rwngnok bwskango ma rwnai hwnwi chirik laimani Lephungani Tipra Motha bai INPT gwdalwi norok nugwino tongo Tripuri khorangni mangpli o. Phiya Tripuri khorangni kok khe obono sanwi mannai jat chwng khe chini dophani lukurok ageno yokmung manlaikhamung. Example kok rwna thangkha khe ani kamio Bubagra Maharaj Bir Bikramni mangthong ang kaikha. Amra Bangali phano wngthung, Nagori Suraksha Moncho phano wngthung, Agartala thangwi obtwi hai kamio obtwi hai mangthong ma kaiya, abono ma swbainai hwnwi chirigwi tabuk nini kami nwng ang chwng jwkdi nangno nangya. Obono bobtwi khe chwng swbainai hwnkha khe obo according to law chwng ma thangnai. O article number 29 ni 1 and 2 ni kokno rwgwi abtwi thangwi chwng tongmano court o kwplai wngwi phaikha hwnkhe obono nwng swbaina nangya, abo police no phai swbainai. Obo example kok obtwi haino. Obono rwgwino tabuk chwng jeswk phano rally khlailaidi. Obo kebo kusta phano jwk nangya. Tini salsa khwna salsa ta nokha talsa chirik baikha hwnkhe obo ahaino thagwi painai hwnwi jotono sai mano. Aboni bagwi Tripuri khorang koboknai jeswk movement kotor kotor khlailaiyagwi. Obo hudda obtwi hai khe movement rok khlaikha, political ni movement ni solwi thango, dophani samungno solya. Aboni bagwi dophani samungo soi soi tubuna bagwi hwnkhe dophani hamkraini bagwi soi soi wngnani bagwi hwnkhe chwng court o se chwng file khlaina nango hwnwi Tripuri khorang kok sana muchungo. Dera koro tongkha khe nakardi, phaidi chwng nainai laiyano bobtwi hai kokno rwgwi, bobtwi hai bwkhani homchang ni kokno rwgwi o rally rok khlai laikha, phaidi chwng khlai nai laiyano. Tini belai kheno bwkhao dukhu nango je chini laibuma, Tripura hani chini laibuma aswk bisi kolokma, o bisi kolokmani laibumano sokomolwi Kobi Rabindranath Thakurni bumungwi Umakanto o statue mangthong borok berai rikha. Tabuk oro kok swngtai klaio. Jokhon Umakanto Academy School khulokjago, aphuru Rabindranath Thakur Tripura o phaiyako. Je borok phaiyako, bini bumung kha aro statue wngkha. Je swnam klangnai chini Bichandra je Manikya Bahadur, bini bumung kha, bini khai kwrwi. Chwng taibo chwng sai mankhamung, chwng protest khaiya tong mankhamung, thik ase, Umakanto hwnwi to borok khoroksa bumung, rajani senapoti ba montri phano bo. Kintu bini phano jodi rijak wngkha khe chwng abono protibad khagila khamung. Kintu oro tamo nukjakha, Kobi Rabindranath Thakurni bumung. Bini o khosai kolokni to Tripura rajyo o emon anache kanache parani bumung, golini bumung, nini tamni bono kwbangma bini Rabindra Bhavan theke suru khe Rabindra Kanon theke mane paisuka. Tamoni aswk khe bo bumung wngkha ba chini Tripura hani bagwi? Bo kunu raja da wngkha, chini hani kunu bubagra da sakha ba? Chwng bono hingsa khaimani ya. Hingsa khaimani kok ya. Tini bar bar bo tini tom nukjakha. Rabindra Kanon ni gana o chini Rajbhavan kwcham porjonto se a jaga puino bini bumung rwna naimani. Protibad juri khe chwng juri khorang tisaya kai. Tini tamo khai khe chini airport koto bwswk laisima chini Ditiyo Biswajuddo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur swnamani abono porjonto borok sojjo wngya. Ses porjonto o khosai kolokni bumungno borok rwna bagwi Bidhan Sabha borok pal pal khe chirikhokya kwchak kuphur jotto aphuru ses porjonto birodhi hinwi khoroksa tongnai chini BK Rangkhol aphuru chirikhokma bagwi bondo wngna thangkha. Thik omo hai kheno chwng nukha. Chini jedi oro tam nukjakha Tripura University ni emon jaga tini hoito abo tini aswk khe choba khailaimani bagwi se JD Mondol ni je swijak 550 bosor, 500 bosor swkang Tripura rajyo wanjwi se oroni raja hwnwi nai. Obo borok thang soi kena, obono protibad khaikha, misil khaikha, Rajbhavan o thanglaikha, oboni bagwi tini bo abo bondo wng thangkha. Kintu tini ani orono swngthai. Chwng simi ya, sudu Tipra Motha, chini Bubagrani bodol ya, Bijoy Rangkholni bodol ya, tei onyono bodol ya. Kintu jara power o tongnai, power in power o tongnai rok. Tini borok tangwi chup. Tangwi borok bongni bukhugo selotip rijak hai wngthang. Tei o beparo bo tak poino kebo kunu kok saya kho. Chwng muchungo. Chini dophani tabuk montri wngwi tongnai rok, MLA wngwi tongnai rok, chini dophani jara tabuk khomota tongnai rok, tamo BJP, tamo IPFT, borok bo khorang tisa tong. Je tini Rabindranath Thakurni bumungni bini gana o chwng saka to rosaliya. Nor daswk nangjak khai chini Bubagrani ma rwnai, je Umakanto swnam kwlangnai bini bo ma rwnai. Kintu tini chup, kunu reaction kwrwi kho. Chwng omono twiwi chini choba teibo kwrak wngnai. Chwng thayung khnakha, governor naro thanai, aboni pore bo jodi wngliya hwnkhe, omor chwng nang nungya khe chwng yakarya, onek nang nungya khe yakarwi borok par wngwi thangkha, tai Tripura ha-o chini laibumano huna naimani no chwng aswk dakti dakti bongno par khai rohoglak. Oro o je Bengali rok je Bangali rok je oro sason khai tongmani, obono biswo borokno, hayungni borokno borok proman khai nai, proof khai nai. Chwng oro je o je tak je swi tongmani, JD Mondolno siri tonmani, tam khe siri ba borok. Omo hai khe bar bar khai tongkha ble. Bongni naharmung jotto jagano bongni bumungno chwngno rinani. Mane bongni borokno riwi chwngno komor rinani. Hingke alada borok phunugwi mankha, bui phai bo nukha. Tau Raj Bhavan wngkha agini chini Bidhan Sabha Bhavan gana o aro Surjo Sen bai Khudiram no nukphaikha. Borokno aro agini chini Children Park tongma jaga Swami Vivekananda no aro bachajak nukha. O, oro ba asol borok rok ba borok si ble. Bongni borok si, borok sason khai ble o jaga thanani bagwino borok ekta birat ekta porikolpona, oro bureaucrat theke suru khlai joto politics bongni kungthai kolok rokni politics borok jotono ek o jaga o, oro borok thansa. Abono chwng bongni ingit chwng nugwi tongta. Hai te abono chwng yakarya. Haste haphango tongnai chini borok rok obo. Haste haphango jara tongnai rok, bishes khai tabuk chini revenue minister bo to khub kwcham borok, bo onek somoi sukya. Borok hai borok rok tabuk ontoto omono twiwi haste haphangni borokno chini kungthai barano ontoto Tiprasa rokno press media ni twiphang sana dorkar, thik ase? Mo borok rimani wngkha bangkha na, kwcham satra rok siriwo chwng government riya, chwng tabuk chwngbo chini bubagrani no chwng risinai. Ba chwng chaitogwi tongo, ba hoito chwng sorkarno sanai je oboni loge loge tei kainwi mukti wngna wngthung. Chwng naio Umakanto ni bo, sabo Umakanto chwng siniya kho, onek borok siniya kho. Umakanto ebong chini je raja o school no swnamkha bini mangthong aro kaina wngthung hwnwi haste haphangni tabukni je bishes khe minister rok sana wngthung, obo khai chini koimung.